Halo, berjumpa kembali ya bersama channel kami, Hangga Official TV. Kali ini saya akan membahas tentang Star Maker ya guys. Di setiap Star Maker itu ada yang namanya event. Di sini ada banyak event guys. Ada penghargaan untuk nomor 1, menghilangkan stres di sini ya. Kontes selangan VK sampai ke balapan kereta, sinyal cinta. Ini ya guys. Saya akan membahas dua pembahasan. Yang pertama yaitu tentang sinyal cinta. Sinyal cinta ini guys. Nah, sinyal cinta ini tujuannya itu untuk ketika kalian yang belum punya yang namanya persahabatan seperti ini guys. Ini akunku ya guys, silahkan di follow kalau kalian bisa nyari. Di sini ada namanya persahabatan di sini ya. Nah, apa sih fungsinya persahabatan? Yaitu fungsi dari persahabatan di sini yaitu untuk membantu kalian untuk tugas check-in di family kalian, guys. Contoh di sini ada namanya tugas guys ya, check-in ya. Nah, di sini ada yang namanya berikan suka pada postingan partnermu ya. Ada kirim hadiah partner. Bahkan di sini ada namanya posting sampul, kirim hadiah ya. Nah, ini membantu untuk tugas check-in family kalian, guys. Ya, guys ya. Nah, caranya itu ya di sini ada namanya event lagi nih, event sinyal cinta. Nah, kalau kalian yang belum punya persahabatan, pasangan, partner kamu di situ ada namanya di sini namanya undangan. Klik undangan. Nah, diklik undangan, undang ke teman kamu yang satu family untuk mengerjakan tugas check-in. Beda dengan film family lain juga pun gak masalah guys ya. Oke, itu hanya ibarat katanya formalitas kalian bisa mau pilih yang sesuai satu family ataupun beda family. Dan pembahasan kedua saya akan memberitahukan tentang masalah untuk efek peraturan efek suara guys. Kita akan coba dia. Kita akan nyanyi di sini, kita akan nyanyi guys ya. Nah, kita cari ini aja ya, apa free ya. Freestyle. Di sini kita akan cari freestyle ya guys. Kita akan membahas tentang pengaturan efek guys. Ya. Waduh, mana guys, guys. Kita akan membahas tentang namanya pengaturan efek guys. Mohon tunggu sebentar ya guys ya. Ini malah kok lagu ya guys ya. Carinya yang freestyle. Takutnya kalau saya nyanyi di lagu-lagu yang seperti ini nanti kena ini guys, kena pembajakan. Ntar guys, mohon ditunggu guys ya. Ini apa nih freestyle? Nah, di sini kalian ya, kalau untuk yang namanya pengaturan efek guys ya. Di sini coba kita klik mulai.
guys. Ya, selesai lebih awal. Seperti ini guys hasilnya ya. Nah, ke telinga guys. Nah, dengerin guys. Tapi tergantung dengan handsfree kita ya. Kalau handsfree-nya kita megabass, wow, sangat luar biasa. Ya, kita akan coba tambah musik. Kita sholawatan aja guys ya. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Nah, begitu kan hasilnya guys, bergema ya. Nah, kita akan coba untuk pakai peraturan efek yang lain guys. Kembali ya, kita hapus, tapi kita pakai ini. Nah, kita akan coba untuk memakai efek dream lag itu bagus loh untuk buat pop ya. Kalau yang tadi pakai custom itu efek khusus untuk buat dangdut ataupun lagu-lagu yang bernuansa larinya kemana ya, ke bergoyang lah. Oke guys, mohon maaf ya jika ada kekurangannya nih. Mohon maaf nih guys, dapat C karena ya sampai berlanjut dan tidak pemakai musik. Akan pakai coba efek bagai mimpi atau dream. Nah ini guys, kalau kalian udah hasil rekam, diatur lagi efeknya guys. Nah, kalian di sini ada namanya equalizer. Equalizer itu lebih bergema. Nah, kalau tanpa tidak ada itu hasilnya treble tapi sedikit ngebass. Kalau untuk pop itu ngebass banget guys. Dan jangan sampai lupa untuk pengaturan volume guys ya. Diatur lagi. Kita pakai musik tadi itu di angka 75 atau 70 ya. Nah, suara di 50 atau di angka 45 ya. Dahulu terasa indah, tak ingin lupakan, bermesraan selalu jadi satu kenangan manis. Tiada yang salah, hanya aku manusia bodoh. Nah, begitu guys ya pembahasannya untuk sekarang, itu dengan cara pembahasan pengaturan efek suara agar enak didengar telinga. Bahkan kita harus menyetingkan dengan suara kita yang lebih mantap guys ya. Yang namanya belum bagus, jangan nervous ataupun jangan malu, belajarlah. Walaupun kita tidak memiliki suara yang bagus, kita tetap belajar dan menjadikan orang yang optimis, pede ya, gitu guys ya. Karena setiap semua aplikasi, baik itu karaoke ataupun aplikasi lain seperti TikTok, itu hanya sekedar hiburan ya guys ya. Oke, terima kasih pembahasan hari ini. Sekian, semoga bermanfaat ya guys ya. Jangan lupa untuk bahagia, salam santun, dan jangan lupa untuk di like, di subscribe channel kami Hangga Official TV, komentar yang positif, dan di share kepada teman-teman kamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.